Tahukah kamu, di negara maju, panen ubi jalar merah kini tak lagi mengandalkan tenaga manusia. Mesin panen canggih bekerja cepat, menggali tanah, memisahkan ubi dari lumpur, dan menyusunnya rapi hanya dalam hitungan menit. Ubi jalar merah kaya beta-karoten dan vitamin A, bermanfaat untuk menjaga kesehatan mata dan daya tahan tubuh. Inilah bukti kemajuan teknologi yang mempermudah panen sekaligus menghadirkan pangan bergizi bagi dunia. Jika konten ini bermanfaat silahkan like, komen, dan share.